Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, eén óile onorár muúntu uggúa kurár dhoilla januar diyí. Saide onorá hone hoói faro ibá ki de yían, ibá ki kurá, buijjó né? Yáto oinno ze honó sis ki, zetará soódde asé Facebook ot só, YouTube ot só, comment diyóre hoói faribá. TikTok or olla bóli háram, háli TikTok or sur ókkol ziín niki asó, tuáñralla háram video iín tulon. Te hás gorí sai, bái, ennor demak test gorí saiyum. Añára Rohingya zubanor mazé ibáre ki hoibó? Yáto tuñí ze honó decót asó, mesal tor uore Malaysia asó, Bangladecót asó, endilla ze honó Arab country mazé asó, yáto Europe country mazé asó, tuñí ze decót asó riya, dec yíanor bácar mazé januar ibáre ki hoó? Kurá hoó né, yáto oinno ze honó ki hoó? Buijjó né, saite saite borabor kurá húbohú. Sai, onoráre demak test gorí saiyum, sai, onorá tuáñra comment diyó sai. Toi yar baade goto haili eggúa añí bogar babote video banailam. Macállah, añárar báiyaindor bútore bicí bála bála demak ola, intelligent báiyain ókkol asé de dahá giyé. Étolla bóli onorálla aijja eggúa video célec bo, sai hoói faro né?